Karbi Anglong Digital News Forum mate KADNF Mahang kepathek. Lo thangbangphi thangbangphu atum doan aphan enut aningkeme abangphi sangpi KAVE KRAMSAPI satgaon enut hotel kachobi abangphi ahin pen ningkangsam ahirjume akardom pajirpon. Kardom nelibirta life thangbangphi sami rini mailin timongpi. Asnonang ton pen birta arjuponik tha. Chiti trogar ni dipu amlapati along kido AL complex along Digital News Channel klembangphi atum chingrum si Karbi Anglong Digital News Forum Mahang kepathek pon. Karbi Anglong Digital News Forum thihek pen KADNF Mahang kepathek pon nangkok alam thi laki kidam tangar ni Josimet Digital News atum kisung kachitong na lapen kiwangji arni jogwan pen deadlong ri araraphan ahok pet abirta kibaklang unji phan busi kirip alam thi jongpo bangso hut munit enut BC eson thengpi rong arna minut bu asam thea sonsi abang putin pen lamthi chipa choisi thirthip alam rai dengpo aforam aphan ke japon jetum laki ratish rongphar president sopen terang vice president nathan ronghang general secretary mangal singh lekthe general secretary ezekiel timo finance secretary clearhon tiso publicity secretary hilson rongphar assistant publicity secretary pradap rongphar Assistant Publicity Secretary, Donaldson Timung, Treasurer, Surajit Shetty, Office Secretary, Loveson Terang, Organizing Secretary, Humson Hanse, Assistant Organizing Secretary, Indika Milikpi, Cultural Secretary, Kabin Teronpi, Assistant Cultural Secretary, Pankaj Deka, Recording Secretary, Mukesh Chauhan, Sports Secretary. Latum Hello, Lakatoka Vesitame, Kivangji Arni, Apora Hutki, Karbi Anglong, Digital News Forum, an pen kipang tang ponje phansi chingki chingwai ponsi mesen pen mai pijupo daldali pen burta life apherong ke abraham tisurpo nona hud akai ke bida leya vete klolin kang tingkuk adole ke damas monsi patikung kongdenga sonsi nangman nahokle do thak dun sita ajirpo anta kachilong dun sungko lan to takalisi kaching thang pendang lo kaching ki kachithan kido ke thak lapen alama lun anta bida ke thek atuma longpen chingbar dundi bida ka ve abangphi ke kaya matta ke matha sing itir ason sangpi KAVE KRAMSAPI pen pinia ningar lo alam berta life athengno nang chithan dun lo je piniarni ituma hawar arlo doctors engineers lapen kapre ke thekiding nang ke man ke thanbang atum kachipadu ka joine pusi alang lipen ningje Lasi alang liya hin pen thanbang doan aphan kurwang thu lapen kachuro pajirpon lo satgaon pen berteleva perong ke rebel terang report akardom nilimen ke sangpi KAVE KRAMSAPI pini ke Dr. Sarvapali Radhakrishnan Mahang kepathek ningkan tharoi sira thongkera pho kepleng si alang liphan pini litum katalon pono lasi katu KAVE doglang thangbangphi bangphu atum phan antame nilihin pen alang litum phan kardom pajirlo kardom lasi pini ke alang litum phan man peng kipi karchuar nilo thangbangphu tumpan All India Karbi Anglong atokno ke do tumpan an sitame thangbangphi bangphu do an phan sitame ningak long pen alang litum phan choro lo pini dak elitum Karbi Anglong ahwa long positame ke thek kere nang ke ong nang ke chan ke alang litum ka chepadu ka joine lo thangbangphi bangphu ka chepadu ka joine si pini litum asomar mane bangke engineer mane bang doctor mane bang officer mane bang ke CM EM nang man lo la si litum along la pa na develop nang ke like alang litum ke than ka chipajuk ajoine lo pusi nilihin pen chuning rilo alang litum phan choro lo la si an su se non e prang ke chipaduk ponangi phan bang si nili chuning rilo an su se litum asomar asumar tumhan sita mela an su se chipaduk ponang lang ako an su se litum hawar cepat he nang lang cepang tui nang lang ke thek kere an so se nang chan nang lang lasi kado KAVE thangbangphi bangphu do an phan ko sita nilihin pen alang litum phan ning alo aklong pen akangsam
akardom pajirilo akardom. Pini birta bangke labang sekang ton poniklo laing bom tha birta live.